דירעקט, מען דארף מיטלעבן מיט אים. דאס האט זי געזאגט און דאס איז געווען אירע לעצטע ווערטער. שפעטער האט זי זיך אויפגעוועקט האט זי געזען אז זי איז נישטא. איז אברהם אבינו נסתלק געווארן, שטייט אין די תורה ויברך אלקים את יצחק, זאגט רש"י אז דאס איז ניחום אבילים, פשט אז ניחום אבילים פשט אז מען בענטשט די אבילים, אז פון לשון ווייטער זאל זיין חיים מיט שמחות, דרשו רש"י. ויברך אלקים את יצחק ניחום אבילים, פשט אז ניחום אבילים פשט אז מען בענטשט די אבילים, נישט מען זיך פיינע, בענטשט אז פון דארט ווייטער זאל זיין געווערן געבארן קינדער מיט אייניקלעך מיט אוראייניקלעך. אמן אמן. זי פלעגט יעדן טאג זאגן, ממש יעדן טאג אפילו ביז לעצטן, אז זי איז געבליבן איינער אליין, ווען ס'האט זיך געענדיגט די מלחמה, איז פלוצלינג האט זי זיך געטראפן אליין, אלע זענען אנטלאפן, די ימח שמם וזכרם זענען אנטלאפן, די אמעריקאנער נאכנישט אריינגעקומען, און די אלע מענטשן פון די מחנות אנטלאפן, פלוצלינג טרעפט זי זיך אליין, אן א טאטן, אן א מאמע, אן קיינעם. זי האט ברוך השם, זי האט אויפגעשטעלט א גאנצן שבט, זי האט אויפגעשטעלט ברוך השם א גאנצן שבט, קינדער און אייניקלעך און איר אייניקלעך און איר איר אייניקלעך, און ברוך השם זי האט עס דערלעבט צו זען. אלע טאג האט זי געדאנקט דעם אייבערשטן, אפילו לעצטנס ממש, יעדן טאג איך בין אריינגעקומען צו איר, איך בין געווען איינער אליין, איינער אליין, זי האט זיך צוקאכט אין דעם, איינער אליין.